Aduh, gimana sih? Nih, bang, terima kasih banyak bang, nih bang. Nih, satu lagi nih, nih ambil nih buat serban, jadi serban di situ. Yang mana nih ya? Aduh, ya kagak tahu papa lagi kita pusing kerja keliling ini. Pengen rebahan, pengen tidur di bantal Ipin Upin ya. Ya kemana nih ya kita ya? Aduh, nya. Ngalor ngidul dia kemana nih, kagak ada ya? Aduh, kalau kita ke sono kagak ada, ya sini kagak ada. Nah, kemana ya? Si Bontot, kau pergi kemana Bontot? Aku cari mah dari tadi, nyari udah ngalor ngidul, udah kagak ketemu lah. Ya kemana nih ya kita carinya ya? Bontot, aduh udah makan dong, udah sore tang, aduh udah siang nih, siang udah sore ya. Aduh kita lupa dah. Bontot, waduh kalau udah kena ngayap ya, lah susah banget kita cariinnya dah. Nah itu dia. Maaf. Aduh, lu ngapa di sini dong? Oh, nggak mau maaf. Bangun sini, ayo bangun. Oh, nggak maaf. Aduh, beliin kita bantal Ipin Upin mah tuh, biar enak itu kita rebahan tidurnya. Entar nyariin kalau nya udah dapet arisan. Ya, mah habis lebaran juga baru dapet arisan, baru sekarang. Lah kapan? Lah ya entar dulu lah. Lu sabar ya kamu ya. Nah kalau udah rezekinya mah nggak kemana-mana. Nyawa, aduh. Cepatnya beliin kita nya bantal Ipin Upin tuh, orang-orang udah pada punya, kita belum punya. Iya lu mah. Kalau lu dengar kata orang-orang, lah nya lu denger ini. Lu nyawa, aduh gimana sih? Lah entar dulu. Lah, ngambek lah kita, ngambek lah. Ya, lu ngapa pakai ngambek? Deh, ya, aduh, nyawa, ya, lah, lu ngapa? Ya, lah, bontot gua, ya, lah, bontot gua, ya, lah, gua belum beliin, gua beliin, pokoknya dikasih ntar, ya kasih nih, ini bang, lah bang, yang itu di bang tuh, Ipin Upin, nah iya tuh, atuh lagi bang, aduh, nah, ya iya pakai bikin jatuh lagi, ini bontot bangun, oh ya, udah enak aja dulu kita sini lah, aduh, ya mah kagak kasih, aduh bangun, udah lu ketemu bapak lu, lu domelin bapak lu, ya udah amat ya, lagi lah kita kagak dibeliin ini, nah, enggak, yang itu mah nggak bagus, nah yang mana aja lo.